Pag naman ni Baby P mga idol, oh. Nagtatanggal pa ng damo. Oh, this one pa, oh. Oh, dami, oh. Oh. Damo, tanggal damo. Wow. Wait pa. Uy, tanggal niya yung damo ni Baby, oh. Sipag naman, oh. Wow. Wow. Good morning, mga idol. Tanggal mo na. Uy. O, yan po. Wow. Sipag naman ni Baby P, oh. Uy, tanggal ng damo, ah.